a todos, Laprasianos, soy Lapras 2005 y os traigo un vídeo más de Kirby Triple Deluxe. Bueno, yo os tengo que decir una cosa. ¿Veis esta etapa? Está completa. Os preguntaréis por qué. Porque estaba grabando y resulta que va y se para la grabación. Y entonces yo creo que será mejor hoy hacer esta de los Hercross y el jefe. Si tenéis algo que decir, lo menos que podríais hacer es dejarlo en los comentarios. Bueno, vamos a empezar con estos Hercross. ¿Vale? Kinshishi. ¿Vale? Y derrotado a Mega Hercross. ¡Soy un Mega Hercross! ¡Sí! Waldis Pinchito. Oh, mola, llavero. Waddle-Doo. La llave. Sí. Creo que es la piedra solar más fácil del juego. Bueno, menos la primera, que te la dan obligatoriamente. ¡Wow! ¡Qué epic! Vale, empezamos genial. Me cargo al bicho este y casi me recupero todo. Creo que por aquí hay algo. Una vida. Una vidita. Mega Hercross al ataque. Hola, pibes. ¿No puedo hacer para abajo? Volando sí, pero... voy a morir. Hermano contra un Hercross. Mega Hercross. No vas a poder ganar a mi Hercross, Mega Hercross. No, es al revés. Bueno. Da igual. 3D. Visualización 3D. Qué chachi. Esto es por aquí. A ver, que enfoque. ¡Soy invencible! ¡Soy invencible! Sí. Lo pillo todo a mi paso. Doble bocatita. Foca. Buff. Caca. A ver, vale. Vale. Muy bien, hermano. A ver. A ver, un momento. Piu, no.
Ahí, perfecto. Y otra vez. No quiero morir. Vale, coloco y salto. No sé por qué lo hago cuando podría... Vale. Llaverito. ¿Sabes qué, colega? Paso. Búscate la vida, llave. Porque conmigo no vuelas. No, no. Qué bien. Me quitan a mi Mega Hercross. Kawaii, hermano. Pinchito. Tío Kawaii. Mato a Tokiski. Perdón que enfoque mal. Kirby, ¿enfocas? ¿Enfocas? Por favor. ¿Enfocas? Gracias. Gracias por enfocar, ¿eh? Ay, sí, campana. Voy a hacer campana en el Insti. La PES 2015, el chistazo del año. Y no voy a hacer un completo en toda la serie. Ya lo digo yo. Qué poquillo. Melón, melón, melón. Sombrescoba. Buf. Starman. Parece un culo. Parece un culo. No, parece otra cosa. Pero no parece, puede parecer. Puede parecer lo que sea menos una estrella. ¿No creéis? ¿Estáis conmigo? Vale. Primer jefe de la serie. A ver cómo me las apaño. Hola, Ana, o como te llames. A ver, me voy con mi Mega Hercross. DDD, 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 ¿por qué te lleva un malo? Taraña, dame a DDD. Kirby, vamos, corre, Kirby. Flor. La madre naturaleza se ha enfadado conmigo porque Fronda Florida, un super boss. Si yo fuera un boss me gustaría ser Fronda Florida, pero te lo digo de verdad, ¿eh? A mí me gustaría ser Fronda Florida. No. Fronda, Floridilla, Floridilla. Vale, me tira humo mágico. Que me da el humo y me mata. Golpe cuerpo. No, Kirby. Kirby. He tenido la oportunidad de cargármelo.
Fronda florida. Ven aquí. A ver, Flondita. ¿Me lo cargo? Sí, nene. Sí, sí. Súper. Tun, tun. Oh, súper primera flor. Música épica. Turring, super baile. Kirby Goku se transforma en 3. Mega Hercross ha ganado a la madre naturaleza. Es el nuevo dios, Mega Hercross. Mega Hercross, eres el nuevo dios. Oh, qué guay, qué bonito. Qué guay. Qué guay. Chuches. Vale, la planta del sueño ha crecido. Vale. No sé si dejarlo por aquí o hacer un vídeo más. Creo que lo voy a ir dejando por aquí. Bueno, y esto ha sido todo por el segundo capítulo de Kirby Triple Deluxe. Gracias, dadle a like, suscribíos. Hasta otra, la prosianos. Adiós.